Lapu ke an kehek akorjang atum along sele yo dei. Yo. Yo, yo. Hek thek vik vik lo lahai nang ke. Sermon. Sermon. Ok kecho lo ko. Ok kecho side dei lo yo. Lapu ke neli pai le yo. Ane cholok lo. Nang mesen lo ma ho? Hana chomesen ma? Kalang ma. Hai, ta ta ni hai. Chot lok lo ya. An cho side dei lo. Iga. Iga. Tata. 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 Yo, boss atum lo yo. Yo, yo. Arje ke menai nai atum lo tengke. Arje ke menai nai atum lo. Dali soup yo. Lapu ke boss lo yo. Dali soup. Boss. Dali soup. Boss, boss. Chicken nai na, chicken nai yo. Chicken. Mutton. Pig. Pig. Pig meat. Pig meat. Fox. Fox. Abi rui chulo yo. Ne mahang ta. Ang risi pen. Ane cho side dei lo yo. Lapu ke neli chinghon nai. Neli ong sar lo mate ex Klengsar pulo alangli. Aphrang khante non ne hor ok an kecho ta pining halo ining kangsam nai. Neli lampar ampar ne neli thekthe la-an le. Ai, ta choro, choro lo nangliphan. Ne ong soso ke. Sadang tha. Lapu ta neli ong sar lo kachinghon nai, neli ong sar lo ke. Arje ke menai bang. Boss yo, boss, boss. Nimhai lo lake. Boss lo mang seli yo. Lapu bang alangli, ene ke jeans. Alangli si bapthili ke apta ke hai ponlo. Karon happy Karbi New Year de. Ekdom, ado Karbi aphan de hirjume nang pilo. Ai, choro lo nangliphan. Lake chuche dim pachitang tha bang ne gampo. Ho da ho lapu he khayo ho lapu. Thank you, thank you. Arje ke menai nai aphan neli paklang ponpo jo. Jo, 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 lahenlo jo. Cholo ma. Neli angton pen paklang ponpo de ho. Hello. Hanse, so, channel along nangtum subscribe vel tu. Lapen neta YouTuber lo, Rimjir Official Channel along subscribe vel tha. Aphrangsi ke subscribe nangji ke, Hanse so a channel along subscribe lapen share, like, comment vel. Thank you. Hello. Acha. Arje ke menai nai atum lo ya. এইটো আমাৰ বছ। লংপি মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে, আহিছে, ইমান ভাল লাগিছে, বহুত মনটো আনন্দ হৈ আছে। Thank you, thank you, thank you. Welcome. Ning arongpik. Oke, nelitum chinghon nai Rongpi sangho lo. Ning arongpik pini labangso ningkan kimi nelitum ketalon dunlong lake Arnam ekanghon akejinso ningkan arjon nelitum aphan ipu epok pen chenglok thang akesung keboi ikup timang nangkepavedet aphrangsi Arnam aphansi roparpiklo. Lasi pini la-an itum nelitum rong isi, lasi Rongpi arong rong isi, nelitum kachingrumpet, kachingrum long. Labangke Arnam ajakong, Arnam nangkanghon thepik ne, lasi aphrangsi Arnam aphansi neli ro aphrang lo. Pini non amat, non an apor thang akesung keboi ta avepin lang nelitum talon bom. Along non kecho kejun angdeng an nanglelo. Nerloso ni adap baji throksi vur kamatha pen chenglok, rat ameipi pen chenglok, pu ilitum kepathu ahin traditional la ahormu ilitum kepathu la-an setame nelitum chunpon lorlo. Lasi thang akasik sangning nak ta avelang. Non la chodet jumdetlo pulo tangte nelitum cultural night ingpupon phitpo. Lasi labangso cultural night kangpu along setame Arnam hirjume nangpidunji pusi ningje parpik. Thank you. Choro parpiklo alangliphan. Lapu ke neli punu lo, boss lo. Pining itum la ningkan kimi, ningkan kimi pu, 1 tarik laso tarik isi kepachun thek kachingri thek apot. Mane rong isi heme jangre tekok tiki, heme jangre kedo an tame itum chingri pangri ket pen laso pachun thek apot. Choro lo, lam lan thek pen. Choro parpiklo alangliphan ta. Officer lo ya, puke. Alangli ta keklem paduk nai abang lo. Pini arni ke ning karong ta do, ining ke-oi ta do. Ining ke-oi alamthe abang lapulo nelitum ejang asor century achibung along remdundet. Amat labang ning oi jin a-system dokoklo. Lasi non kevangji aningkan kimi thu ke nelitum chepahai pon vekji. Kalang ma, ta choro parpiklo. Arnam hirjume pilo alangliphan. Hello guys. Hello. Korjang atum jo ane bak. Hello. Hello, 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 hello. ভাত খাই আছো আৰু। Hello, hello. Hello. Lapu anang lang ma. Ingdeng sirkep Karbi ningkan kimi katalon pini dak Desoi Rongpi arong penang pensi kechengsi labangso ningkan kimi ketalon pon, hang chebhong chingchek ave chun pame, lasi moneng tame ansose program kepachun pon pameji aphansi pini ladak Desoi Rongpi Village Development Committee ahin pen patirpi ponsi mo kevangji aningkan ta ansose program pathai aphansi ningthelo. Choro parpiklo alangliphan. Ane cho side del yo ketanglo non amat ke.